Сәләм бөтәгеҙгә лә. Мин яңы йоҡонан торҙом. Прикиньте. Саҡ торҙом. Торҙом да кофе эсәм тиһәм бит, бер таҙа бокал юҡ. Представляете ме? Весь посуда. Ана посудомоечный машинала тора. Весь бысраҡ. Йыуырға ҡуйырға онотҡаным да ҡуйғаным, обычно кискелеккә ҡуя торғайным, вообще йоҡларға ятҡан бер нәмә белмәй белән. Ярай әле бына бер бокал табып алдым. Аныһы и то тоже әҙерәк бысраҡ. Хәҙер кофе эсәм дә, әҙерәк кеше булып алам да. Дуҫтар, завтракка нимә тәмлекәс эшләнем. Короче, икмәкте алдым да, өҫтөнә колбаса һалдым да, колбасаның өҫтөнә сыр һалдым да, микроволновкаға тыҡтым да, и килеп сыҡты ошондай тәмлекәс завтракка. На, Залюшка. Тәмлекәс, приятного аппетита. Ана Азалия какао эсә тәмлекәс, мин эсәм кофе. А, эҫе лә һуң. Ҡата тәмле, дуҫтар. Дразнить итәһең. Азалия бында мине дразнить ултыра. Ну көләң? Дуҫтар, вредный завтрак. Что башамағыҙ? Вредный завтрак. Миңә ҡарап повторять итеп ултырмағыҙ. Не повторять за мной. Опасно для жизни. Дуҫтар, беренсе тапҡыр сәстәремде йыуам. Ҡурҡам, блин, йыуырға. Вдруг йыуһаң, клей отклеиваться итеп, сәстәрем душевой кабинала тороп ҡалырҙар. Сыҡһам, сәсем юҡ. Ой, уйлап ҡалыҡ. Беҙҙең туалетта ана һаман да күрәһегеҙме? Тәҙрәлә таҫтамал эленеп тора. Был вообще-то суперские шторы. Таҫтамал түгел, ныҡ ҡыйбатлы. Ручная работа. И бында беҙҙең ни парад носков от Альберта. Хәҙер, дуҫтар, мин һеҙҙе өйрәтәм, нисек нарощенный сәстәрҙе тарарға. Бына ул, короче, тараҡ специальный. Бына күрәһегеҙме, нимәндәй ҡыҙыҡ ҡына бер ниҙәре бар. Теге нимәкәйҙәр бар ул. Ошо нәмәләре бар. И тотаһығыҙ ҙа ошолай итеп тарайһығыҙ. Или осонан тарарға микән вообще? Былай еңел генә тарала, дуҫтар. Әй, бына стиральный машина еремде көйҙөрөп, әллә ниндәй тауыштар сығарып тик тора. Заколебал. Короче, бына ошолай итеп ни тарайһың. Специальный тараҡ менән. Еңел генә тарала. Даже ойошмаған, представляете ме? Странно даже. Ой, Алла, бына стиральный машина хәҙер космосҡа осоп китә икән, ҡарағыҙ. Ана. Йыуҙым, сәстәрем теп-тере, бына урында торалар. Аллаға шөкөр. А то мин ҡурҡайым, берәй нәмә булып төшөп ҡалһалар сәстәрем толом-толом сәсһеҙ тороп ҡалырмын. Мин сәс үҫтергәйнем бит инде бит. И ни күп кеше яҙа инде. Беҙҙең балалар ти, һеҙҙе танымайҙар ти. Һеҙҙең хвостикты һорайҙар. Тик ана минең һуған баш прическамды, оказывается, балалар яраталар икән. Шул прическаны һорайҙар икән. Был башкирская домохозяйка түгел тип әйтәләр икән ти. Прикиньте. Эх, блин. Вот, ә бөтәһе лә әйтәләр ине. Һуған башыңды алып ташта, йәмһеҙ тип. Вот алып ташлағайным, хәҙер мине балалар танымай, оказывается. Короче, дуҫтар, представляете ме, минең сәсем әҙерәк кипкәйне әҙер. И ҡарағыҙ, сәсем бөҙрә булған да уған. Ана, ана, бөҙрәләнгән. Нимә эшләп улай итте икән? Ҡыҙыҡ бит. Беҙҙә, как всегда, бына детский садик, ҡарағыҙ әле. Уф, таптай ат һымаҡ ҡыҙҙар һикерәләр батутта. Ох, тышта погода нисек шәп, дуҫтар. Ана эттәр олойҙар, кешеләр тышта йөрөйҙәр весь. Мин китеп барам маникюрға, бына ҡып-ҡыҙыл тырнаҡтарымды икенсе төҫкә кертәйем тип. Уже оҙон булып үҫкәндәр. Һаумыһығыҙ? Привет. Это Рустик наш, хозяин магазина. Бына продукты. Кстати, еще хозяин пивнушки. Рустик, ходишь нас, наших это, дорогинских мужиков спаиваешь. Да, это я люблю. Ты что тут разгружаешь опять? С Китая все. С Китая? Ты что, товар с Китая возишь, что ли? Да, ну понимаю. Ничего себе. Короче, был беҙҙең местный коммерсант, дуҫтар, местный коммерсант. Весь баҫып алған бында, магазиндар төҙөп ташлаған да бында нимә генә һатмай, продукты ла һата, кейемдәр ҙә һата, пиво ла һата. Короче, ни, самый бай кеше беҙҙең ауылдағы. Ана, ана, что это тут у тебя? Это насадки на кран. Это и насадки на кран һата икән, оказывается, представляете, Вот ана. массажер. Целый ни килтергән бында, коробка. Не доставим. Ана, йәш кенә коммерсант бит инде. Тут у нас в деревне не любят коммерсантов. Я с тобой не дружу пока. Короче, бына, дуҫтар, мин уже күрһәткәнем бар. Беҙҙең даже парикмахерский бар бында. Даже ана гелевый шар эшләйҙәр. Все для отопления даже бар беҙҙең. Шунан һуң беҙҙең еще бар швейная мастерская. Миңә кәрәк бына как раз таки швейная мастерская. Ул вообще эшләйме ул? Нифига эшләмәй шикелле. Блин, шәп кенә итеп швейная мастерская эшләп ултыра ине, ябылған, представляете ме? Наверное, берәү ҙә йөрөмәй анда. Как раз ана салбарҙы ҡыҫҡартырға тип килә ята инем. Юҡ, блин, еңге. Матур беҙҙең посадка эсендә. Прямо беҙҙең ауылдың эсендә бар посадка. И прямо урманда китеп барған һымаҡ. Хәтәр күңелле бында. Ҡара, бындай пенек. О. Ай, красота! Полушканан продукттар алдым. Ауыр килеп тороп вообще. Саҡ ҡайтып килә ятам. Берәй машина алмайынса булмаҫ инде. Дэу Матиз хочу. Или АК. Как раз под мой размер. О, привет. Привет. А что так жарко у тебя? Мы топим. Ужас! Вообще капец жара. Я уже за продуктами сходила. Я кондёр. Полушка. Русалка. Я русалка. Ну как тебе с длинными? Как? Красиво? Очень классно. А, смотри, я их помыла, они что-то кудрявые стали почему-то. Я что-то не поняла. Инна миңә сәй яһап бирҙе. Сникерстарын сығарған, твикстарын сығарған. Хәҙер тәмләп тороп инде сәй эсәбеҙ ҙә, шунан һуң тырнаҡтарыбыҙ эшләй башлайбыҙ. Ана үҙенә А тоже теперь сәй яһай. перевод. Учи башкирский! У тебя папа вообще-то башкор. Он у меня татарин вообще. Татарин. Ну вот я, кстати, татарин. ни разу не слышала от него. Видели татарку, которая не говорит по-татарски? Минән башы икән. Вот ты не бесстыжая. Каюсь, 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 виновата я. Кайся, кайся. Кайся, кайся. Инна с Архангельского Передаю района. всем привет. Передай Архангельскому району, да. Пользуясь случаем, что попала в нашу передачу. Тәмле генә. Еще бына кәнфиттәр даже биргән. Кәнфитте весь эрегән тока. Весь эрегән. Дуҫтар, Инна миңә предлагает та тырнаҡҡа әләмәкәй бына наклеить. Ҡарағыҙ, нимәләр наклеить итергә предлагать итә. Давайте. Бына уны ҡарағыҙ, ана күтен күрһәтеп тора. Берәү бына әмейҙәрен тотоп тора. И чё это люди клеят, да, на ногти? это? Да, это очень модно. Очень-очень модно. Сейчас тебе еще покажу. Представляете, тренд оказывается, шул нәмәләрҙе клеить итәләр Мужиков тырнаҡҡа. нету. Искал, нету. Не было. Значит, бабы есть голые, а мужиков нету. Нету, нет. Давай миңә голый мужик наклей Женщины тырнаҡҡа. клеят. Бызылдығы сығара теш врачы һымағына бызылдай ҙа бызылдай. Весь тырнаҡтарымды хәҙер өтөп сығара инде. Уже төтәй башланы Инна. Була, короче, дуҫтар, обзор покупочек. Күп блогерҙар әйтеп, обзор покупок эшләйҙәр инде. Алдым икмәк, сосиска, мандарин, помидор, рожки, рожки. Теге докторский сосискалар алдым. Ҡарағыҙ, докторский саба. Былай сосиска тәме сыға шикелле. Бешергәс, дуҫтар, әйтермен, тәмле микән, юҡ микән. Дегустация үткәргәндән һуң. Ну, былай ничего, сосискалар, бына, ҡара, халал, халал, халал. Ай, был теге ни һымаҡ? Нимә әле ул? Теге һуғышалар ҙа һуң, теге нимә әле ул? Чаки мы, Чаки, Чаки, Чаки. Хая, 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 хая. Блин, бер сосиска осоп китте. Ой, бахыр, бер сосиска осоп китте хатта. Ҡарағыҙ, эй, һуҙылған, ҡарағыҙ, сосиска һуҙылған. Баш, был походу паштет ҡара. Бына даже ҡулымдың эҙендә сосиска һуҙылған ҡара. Ужас. Бешерҙем гречка на ужин. И бына теге сосиска. Дуҫтар, какой-то сосиска некрасивый, нехороший, оҡшағанский. Какой-то бер паштетҡа оҡшаған. Килеп тороп, йәмһеҙ булып ята. Ҡарағыҙ, ҡурҡыныс әллә нимәгә оҡшаған, да бит, Азалия? Откинулись. Откинулись, сосиски откинулись. И бына эшләнем салат, ниҙән, помидор менән һуғандан. Приятного аппетита бөтәгеҙгә лә. Внешний вид йәмһеҙ, ҡурҡыныс. Килеп тороп, әләмәндәй. На вкус нормальный. Пойдет, короче.